De Nou San Nicolò Robo cui oggi, dal negro sielo india sa, l'umele Cricamiare delle stelle, in stanotte de San Nicolò De Nou, si din, scolto ancora sulle scale L'isier ciulare dei tappi Sotto sotto il piumin di Smissià Stanotte sul paion, nessun dorme Robo cui oggi, l'umbria sconduda e sburida de mare Dugna il balcón cui scuri in sfresa Dei socqui e dei scafarotti Un sacchetto dolce de fave Un penal de legno con dodes e apisi Par colorir speranze de fioi De Nou San Nicolò Souvenirse stanotte Da sto scursi e il de magia De Nou San Nicolò